Ti'n nghlywed i? Ysbryd dwi ma. Fi ffili teimlo gos i. Y bag i we. Dros dro pe becso. Uncle. Dyna'n ffôn i fi. Na, ar dy gos di. Ach, fi. Gen nhw'n i gysgu. Sy'n olwg sy'n lai. Fi ddim yn honest. Ti edrych yn gret. Jyst yn bach yn welw. Ti pob wedi bod yn holi. Gofyn os fi'n mynd i farw. Mae siarad dwlu. Cofio tyna be maen nhw'n meddwl. Maen nhw'n holi achos bod nhw'n dy garu ti. Mae pawb yn dy garu ti, Meg. Ti di siarad ar y doctoriad. Fe wedyn nhw. Mae popeth yn iawn, dim rhaid i fecso. Ti'n bod beth ddim yn iawn. Mae rhan o'n yn eisiau. Dim ots dy fi, Meg. Wir i ti. Neith e ddim gwahaniaeth i fi.